Kuki singna mihat thina hatok pikraba naga taruki hakchang sing ado masak khangba ngamle mihat pa sing puthoktrib phawba hakchang Loukhiroi haina konsa khulgi chairman D Adamna phongdorakli wafam asi Janimski morta paumi singa unaba amada phongdokladuna mahangna makhatana hai nagagi micham taruk adu kuki singna tamthina otlaba matungda hatok pikhiba oibana yamna phibam chadana leiramkhi maram aduna hakchang sing adu yengpada masak khangba ngamkhide adum oinama kuki singna phajin khiba matamda makhoina set khiba firol sing adu yenglaga masak khangba ngamkhibani haikhi mahangna makhatana hai mamang thakta nagagi hostess sing asigi hakchanga kuki hostess tara marigi hakchanga sinnaba haina Kanarambani adubu naga taruk asi tekta kaidana thadorakani haibagi thazaba amaga loinana kuki hostess tara mari adu ashoi angam amata yauhandana thadokhibani mihathina naga micham taruk asi hatok pikhibagi thawong asi akanba mongda condemn tawi asigumba ka henba thawong asi malemgi mafam amata da chatnade kuki sing asigi thamoida miyoibagi minungshi haibadu machet amata chende haibasi thodok asina mayek sengna takle mihat asida chenariba khudingmak lengak amadi mari leinaba singna phagatuna matik chaba cherak pigedabani amadi achumba wayal phangangadabani madu natriba phawbadi nagagi leikhidraba miyoi taruki hakchang sing asi Loukhiroi hainasu mahangna makhatana phongdokhi masak tagide akhoi karisu akhoi identify toba ngamde masak khangba ngamde adubu mahakna liliba setliba khungrau phirondagi akhoi se identify ti akhoi nagasi mi taruk se ngasi digdi akhoi chinau mi taruk se moigi dress tagi akhoi mi taruk se identify tore habsidi midagi thongnasu hajani buni aduna mokhoina toriba thabak se uba matamda aisi nupane adubu yengba matamda yengba ngamde khangba ngamde sungpen pende maki imung munung nupi angang uragdi siguma thamoi se puba kanam ta ngamma kuki sing se thamoi da mogi mi okhan amta chende aduna si kanana hatpuno kadai digi purakpuno kamaina tokhibno kadai digi purakpuno kanana hatpuno haibsidi yamna thubo matamda sigi sidi tidok tragadi sidi akhoi sungya yaroi haibsidi midai thongda haijani